Tsali khu 352, 352. Kechachie baliecie, kehoumia bu u rhie chü di, n lie chü nyü bi zoliecie, Jisu n thuo hie chatha di, hie rükhie se tuolie, sidi hie bu jo mo ba di, n sie ngucie. Hie puo bu kenu rei keze vi ba di, hie puo bu n kemhie chülie. Teigei nu ketuoko zho kevi kemhie, hie puo bu hieko zho vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, teigei vo lhoukeshü chüliecie, hieko vo sünu n tse ba nyü zo, silie ro hie nei pituo. Jisu hie bu themiata ro, kemecie tsishücie. Kesuo kesuo kengu kemvü, hako pete kawacie no, Jisu hie bu hie nu vi di, unie huo khrieliecie. Jisu hie bu nie hüliecie, n ki shülie. kemhie chülie, di ki lhouketuoko zho kevi kemhie, hieko bu hieko zho vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, teigei vo lhoukeshü chüliecie, hieko vo sünu n dze ba nyü zo, silie ro hie nei pituo. Jisu hie bu n lie chü di, mia ze n ki vorlie. Hie nei tuo bu tuo salie di, hie va pezie kecü salie, hie bu dielie kevi se di, thepfu sitaliecie. Hie bu kijü hanu keka le hie zocie. Hieko bu kenou re keze vi ba di, hieko bu n kemhie chülie. Teigei lhouketuoko zho kevi kemhie, hieko bu hieko zho vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, teigei vo lhoukeshü chüliecie, hieko vo sünu n dze ba nyü zo, silie ro hie nei pituo. Tsali khu 211, 211. Thenou kemene a ki vorya shierei, thenou kemezhie vor zorei, kehoupuo phi rei a bu a nguliecie, a ruopfü kitsatie vi ba zo. A ruopfü, a ruopfü vi ba zo, vi ba zo, a ruopfü kitsatie vi ba zo. Satan puo thuo u kedo tuo vor shierei, a siedze kevi puo tuote. Khrista a tha chü mezhieko ngu di nu, a ruopfü la puo zie pekrushü. A ruopfü, a ruopfü vi ba zo, vi ba zo, a ruopfü kitsatie vi ba zo. N dieko le pie kide a nu mesi, a A kekeshü nhie no a pfhekhoshü, sidi a ruopfü kekuo chü penyishü. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se di Niepuu rüsuo kevor pete kelushüya, mu online nu rei keze Niepuu rüsuo keba pete kelushüya we. Tsiedo kerüsuo tei hanu Niepuu die se kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor. Bajakese Eli Kethokhrinuo Pienyü, tsali krüta Eno Khrietsonyü Hurie, mechü tsali khu 72, tsali khu 72, tsali krütanie bu sier di ketse nu uko tashütuo. A Niepuu, a n kekuo lekeshie, a ngo thor zo leketsi tsolie lho. Khrüthemvüko chüpie tei meluo geinu, teikezi nu mha va zie kroikezha. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie, ketsa kesü kijü keziko nu rei, sibo geinu perako ruokeba. Kijü thukie rükriethoko phi nunu, rütsücüko kru mele mo kezhü. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie, Kepenuopfü puo nuo khriethor zo shierei, puo ketsepie puo bu a sü chü shie. A kephoumako va lashüketuo la, puo bu krus gei puo zie pie pekru. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Jisu khunhie puo kedi kekuolie se, vi thedze chü meyie meluo zocü. A zelie tse, a nei pie ki zotuo shi, a rei sünhie n kezha pie shietuo. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Zhapu se bu kesie so di zhapu tei selietuo, ketho die kephrü, Enoli Züvüle Sachü, Ketholeshü Keweu nu, Enoli Uyele Belho, Ketholeshü Kesau nu, kechakechü Enoli Thenukhrie Kesiezie, deacon. Pulakeshü zho thuthe 11, khusükhu 8 nunu 12 ketso. Pulakeshü zho thuthe 11, khusükhu 8 nunu 12 ketso. Puotsü nu thupie keba, pupie ketuo kijüu thejako. Süla nie kuolie di vo pevilietuo kezhü kijüu nu lelieketuo la, a thie nie ki diekhakeshüko zeliecie. Jihovae nie puonuoko, tsiu uko yiemiako tsütuo di rüsiepie kezhü kijüu, mithunuo dzü mu mepfhi dzü krukezhü kijüu nu nie rhichalieketuo la. Noe vo pevilietuo kezhü kijüu we, nie parketa Ijiptmia kijüu no n tsie khashü di, n phi se dzü mezapie tezie kechü tuoi mo. Derei nie vo pevilietuo kezhü kijüu we, kijüthu mu razha kenei kijü puo. Tsiu teigei nu ketsur teirüdzü kreiyakecü kijü puo, Jihova n Kepenuopfüe mehoyakecü kijü puo. Jihova n Kepenuopfü mhi thuo teicie therie nunu teicie thela ketso puo gei ba siya. Kolosiko thuthe 1, khusokhu 9 nunu 14, puo lha 279. Kolosiko thuthe 1, khusokhu 9 nunu 14. Sidi mhatsa hau la hie süu sikelie yawi nu nie la cha peteya mo. Nieko bu ruopfü mu mhatsa mhala sikelie mhasi, nieko se di Ukepenuopfü medo si tuopie nie kechu chülieketuo la. Sitse nie Niepuu nei chü di lhoulie, puo nei puo medoko chütsi tsolietuo. Tsiu nie bu mhatho kevi nieko nu nie si rüchülie, mu Ukepenuopfü mhasi dzetsa vi kehielietuo. Puo zapuzayie kekuo bu nie chü pekuolie di, mha kehoupuo nu rei sügie sühie thaliecie, nie nei shi di. Kethezie pie u Puou tsüliecie, nie chüpie nie bu kezie nu ketuo kemesamiako ze kayie kerhete. Puoe keziu kekuo nunu u süphralie di u pekrupie puo nuo puo khrieu kedi nu shüliete. Puo geinu u rhakelie mu u kephoumako vakelie nguliete. Uko kenu rhe ba di Kepenuopfü ki kekhro theja chalietuo morosuo. Kerükrietho, kemesatho, rhuliekeshü, hieko Puo, bavüdo kevi puo mho kere puo pie hieko tsü di, hieko bu kevi keshürho ngulie di, ler kepekro di n kelieu nu, n rüsuo mu n zapu chülie kevi tei pie hieko ketsüko la, hieko kethezie se di n tsüshüya. A Puo, n theja keviko, n kekhrie ngukemezhie pie hieko ketsüko la n pezielie. Hieko kethachümia kecü la, Niepuu, hieko mhatho mhachü, hieko kevo kevü kekrei kecü chüketuo nu, mha huo nu n thepesuo, themia mhodzü nu n za kenga tuota rei, no bavüdo hanu hieko ngumezhie di hieko kejo kephoumako rei vashücie. Hieko bu shi di hieko nu pesa mo di, n rüsuo, Niepuu, n zapu chülieketuo la, n nuonuoko mia puopuo kecü nyü kesashücie. Hieko bu tsiedo rei, n theja keviko rükra, n kekhrie ngukemezhie pie hieko ketsüko rükra di, kethera ketheza moto di, n rüsuo di, n theja ngulie hieko kepele chü pevi salieketuo la, no puotei kevi puo pie hieko tsükeshü, hieko bu vo khrüpfü di hieko bavüdo pevowa hie derei, no hieko kekhrieko rükra pesu kesa di, hieko pfhü kesa la pie n tsü, hieko chü kerünuo pie n phi nu shü di, n rüsuolieketuo la no n nuonuoko mia puopuo kecü zeler n phi nu shükelie peteko nyü kesa lashücie di hieko pete se n peleshüya. A Niepuu, bavüdo hau la n pezielie. Hieko bu ler di kerüsuo nu kepekrolie zhükecüko la, thie hie tsüphrü themia kekra kekra, vor di kepekro nyü rei vorlie kenjükecü ze kese bawe. No n thuo japie süko tsücie, kechükenyü pie pfü di, u bau zü nu baketako rei no japie süko tsücie. Japie keca kechie chü di u kitiekinu baketako rei tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, bavüdo hanunu hieko kecha rünyü di no kenei nune pie uko tsücie. Sidi uko bu, Niepuu, no teisozha pie uko ketsüko uko bu se di, uko kemerü kenyimia chü phre balieketuo la, no n thuo hieko kecha kelapie uko tsoshücie. A Niepuu, hieko tsüphrümia themia kekra rüpuo rüvü pfü di, uthuo mhatho mhachüko se di, Niepuu, n pfhülie si moketuoko rei, no tsiedo hieko kecha rünyü di süko süsü rei rüchü kesashücie. Siro huomia u mhatho mhachü kekreikecü la rüve rüvü rei chü di ketse kethu nu tuotie, no hieko kecha rünyü di japie süko tsüshü. N pele mu Niepuu, n pfhülie liro, Niepuu, no n kepelemia khawa lhokecü, n mhi n kepelemiako meho tuoyakecü, Niepuu, uko bu süsü rükra di, bavüdo hanu rei, Niepuu, thie no japie u tsüyakezhako rükra di n thezieliekevi no ja shücie. Japie online nunu hieko ze kepekro keba pete tsüshücie. N nuonuoko bu thie n rüsuo di, n kepelemiako ze n rüsuo di, n theja ngu phreliekevi no n thuo ngumezhie di khruohishücie di, hakoha pete se n peleshüya. A Puo, no ngumezhie di bavüdo hanu hieko kecha rünyü di japie, hieko nuonuo, hieko tsunuo kro puo, Niepuu, keze di n za nu kepekro di n za pu chüshie. No japie vor kepekrokelie peteko rei tsüshücie. A Niepuu, uko bu uko medzü mene nu, uko kekhrie silie morokesuo la, no puotei kevi pie uko tsü bayakezhako la n pezie. A Puo, no ngumezhie di japie kepethamiako rei tsüshücie, kepethamiako bu u nei sie di, u siezemia u nuonuoko chathapie, n kekhrie nu shülietuo di, thie u khatsipie n nuonuoko chatha khruohi bayakezhako la n pezie. A Puo, no ngumezhie di, hieko bu tsiedo n rüsuoliekevi tei khakeshü kemhie, hieko zapu mhatho kro puo chülie thate. No n thuo japie hieko kehou keseu rei tsüshücie. Puo bu puo nei di Niepuu thie n kehou tapie n medo kemhie nu, n rüsuo mhathoko bu n mhodzü nu lieliekeshü chülieketuo la, no puo khruohishücie. No n ketho die phrüpie, hieko ze kezakeshü, Niepuu, hieko nu chü pemvükeshü, hieko va perheikeshümia mho gei rei jashücie, japie tsali nu krüta chükeshümia rei tsücie. A Niepuu, a Jihova, hieko cie rei mhathochie kekreikecü chü di n rüsuo sa votie, no n thuo ngumezhie di n nuonuoko mia puo puo kecü, tsiedo kehouchie nu u za khashü di zapu chütuo keba peteko mho gei jashücie. Ünu shierei no n thuo n nuonuoko khruohishü, n nuonuoko zapu geinu ler kepekro kebako bu, Niepuu theja nguliekevi, kepele nu n penuo kechü saliekevi, no n thuo theja khashücie. A Niepuu, a Jihova, no n thuo n nuo n kituo, kezha kituo bu rei, thie no puo kekhrie silie di, no puo keda kenhekelie kemhie, puo bu n zapu chü, n nuonuoko khruohi, japie, Niepuu puo tsükevorko la hie kethezie se di n tsüshüya. Puo bu tsiedo rei no puo rüchükeshü, puo lesson kese seketuoko peteko se di n nuonuoko ze kezha voketuoko nu, no puo chü kethepfulie, no puo kelhou kekhalie, puo kele kemedoko kekhalie, puo me puo tie nu, n die puo ma kereko haphra parketuo dieko bu, n nuonuoko mia puo puo kecü nyü kesashüliekevi no n thuo khruoshücie. A Niepuu, hieko bu si di n kedi rüvie nu kelhoumia chü phrelieketuo la, tsiedo puo zapu geinu n nuonuoko mia puo puo kecü rüchüshü zoketuo, hie pele di n ki hie mezhie meloshüte. A Puo, hieko ler di zapu rünyütuo di hieko ba nu keba peteko bu, Niepuu, keze kerüngu rei chüta hie, hieko bu hieko kele kemedoko pie ratsa ranya rei shüwa hie. Derei hieko bu thie hieko terü chü di, rhorhei pfü di, n pfhe n dieko rünyülie, mu süko lie pie hieko vie chülie, sidi hieko kelhou nu zha huoyo kijü hanu rüvemia chü di teicie huoyo lhou voketuoko nu, hieko bu n dieko se di lhou, n theja se di lhou, n kepele nu lhou di, mia bu hieko kelhou geinu rei n kevi, n kedietho zhorüli keviko rei ngu di n pfhülieketuo la no n thuo ngumezhie di, tsiedo ler kepekro keba peteko mho ki ja shücie, mia puopuo kecü rüchü kesashücie, hieko bu sidi kepekrokelie hanu n theja ngu phrekelie chücie di hie kerheiro pete pie n peleshüya. Hieko Niepuu mhatho chü sa voketuo pete nu, no hieko ngumezhie di, Ruopfüu bu ler hieko donu ba di, mhathochie therie nu thela ketso, n zapu mhatho pete bu n mhodzü nu lieliekeshü chü, mu Niepuu ha geinu n bu zayie chüliecie di, hieko mha pete pie n phi nu n pele kesashü di, kenourhe Jisu Khrista kesia penyülie di rheilasieketau za nu, a Puo n ki ngukemezhie kekhro theja cha di, hieko mezhie meloshüya we. Amen. Mese nu Niepuu zhapu chükeshü pete pezie. Tsie mechü keze di ketho die ketherü phrüketuo, Mhasidie thuthe 9 khusokhu 1 nunu 18. Mhasidie thuthe 9, 1 nunu 18. Mhasiu mu mhasi kemou kemengu. Mhasie puo thuo puo ki chüliete, puoe puo kico thenieko pesieliete. Puoe nadi nu thechü kerükrieko geinu phesiemia kieketuo la puo kituopfüko kieshüte. Vor di a niekhrüda tsülie, mu a kerei pie keba khubezu krieliecie. Mha krienyü kecümia pethakecümia krienyü dzülieya, mu kerüzhümia pethakeshü ki rüzapfülieya. Mhakesimia puo pethashücie, sitse puo mhasi kuolietuo. Kemiathomia puo pethashücie, sitse puo mhasi kechülietuo. Kekreilamonyü a geinu n teisozhako chü pekrashütuo, mu no rheichalietuo. Thenu mhasi kemopfüe puo die petoya, puo mhasi jü mu thenga siya mo. Puoe themia rüve rüvü chü u thuo u cha nu vokezhümia kie di, rügukelie dze mu kezie zo, mu pekhrie di niekhrüda tsükecü ketheguo iya. Derei puoe kesia sünu bakecü, mu puo sükoe suo kesuko nu baketa lakecü siya mo. Niepuu bu japie puo die phrükeshü pete tsü thienyü. Uko tsie mha se Niepuu tsütuo vorkebako kengulietatuo mu tsiedo chalie chüshükethako thenuko. mha kengukelieko la uko pete kezie sie tha di ketshe tsaliu chülietuo. Cakeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, teigei kho rei puo tsheliecie. Puo nuo mu ruopfü tsheliecie. Amen. Bala lervi. Uko kehou nu kethupfü Enoli Kenei Hekhonuo Belho bu sier di kepesikecü teiu selietuo. Khrista ukelakelieu za nu peteko kelushüyawe. Kechü zha 24 nhie Eno Rükuovilie Kire mu Enoli Kevikuonuo unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüya siro unie pezie rei va puo sie tha di mechüu pengushücie. Kiakia ba. Unie pezie ba la lervi. Teicie kepra mission zadu do Cacü zha 1 nunu 7 ketso ba siyakezhau pemvü di Nagaland Mission Movement la tsiedo envelope keyieshü ba. Kehoupuorei pielie di se vo missionaryko la kecha chü ba mu chüliekeviu se kekhruohishücie di chashüya. Junior C Executive mu Mission Committee uko mia 25, Eno Khriezosielie Assistant Pastor ze di mission rüve chü Patso nu vo zapu chüte, sodu la kitiekinu vortatuo mu kecha nu uko va rükra bacie. Thenumia kiya u kehou nu vorketa kro puo cierei u kehou kerieu nunu u teisi chü se vorlie mokecü huo ba. Süla thenumia kehou kekrei nunu kiya u kehou nu vorkecü ki nie teisi se vor di u kehou register nu nie za thulie morokesuo se pesishüya. Thie Khikha Rülizu Fellowship pesiekelie teisozha, süla thehiesie ba die ki sede teisozha kehouchieu nu kehoupuorei bu cü kepekro Niepuu rüsuo nu kieshüwe. Themia kehoupuorei Jisu Khrista liepie u vie chülie di dzülu kepfü nu zapu chüshünyü kecü huo ba liro, pastor deaconko ze kepfhesilie kevi se pesishüya. Vorketuou zha kecha kehou zhü khadu 10 mu 12 nu u mhatho chükhriekelieko, mu mhatho kehoupuorei chükhrieli di Ukepenuopfü thezie shütuo kebako la chatuo. Puotei liro thevatie ba 5. Vorketuou Niepuu zadu Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo. Sürho ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuocie, nieko pezie. Mia krapfhe dzü Jisu khriesarüko bu ketse nu Niepuu zhapu chüshütuo. Kepukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, no kezhaketuo Belho Associate Pastor, zhapu tei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhalieketa kenei nunu se di, nuo kedi rüvie nu kelhoumiako pete petsoshüya. Mhakechüko thuthe 19 thetha nunu 10. Mhakechüko 19 thetha nunu 10. Puo tsügei tsayieu, Paul Efesa nu kevo. Sidi puo synagogue nu le mu khrüse mese thepfu se di, Ukepenuopfü kedi dze pu keti di mia hüphi. Sirei huomia u nou re mu pele mvü di mechü mhodzü nu chau dze pu pesuota, süla puo uko khawa di pethakelieko ze teisonhie kepethayakezha Tiranus kiu nunu kerüchüta. Puo teicie kenie si bata süla Asia nu keba Judako rei mu Greekko rei pete Niepuu dieu silie. Phrükeshü leshü hau, khuso hako ha liro Paul, missionary rüve chükecü va seu pu bakecü dieko te. Puo vo Efesa nu zhapu chü mu zhapu chükecü ki Greekmia rei mu Judamia rei vor di dieliekevi hauha rünyülie. Cithie teicieu liro teicie 2024. Mu Paul missionary rüve chükecü va se hauha liro teicie 52, 57 dokikecü puya. Mu Paul we missionary rüve chü vo di Efesa nu zhapu chükecü ki, tsie teiu nu liro Turkey, modern Turkey tatuo Efesa rünyü hauha liro, Tiranus kiu nunu zhapu chü, mu zhapu chükecü ki kepelemia kekra vor di dieliekevi hauha silie, kepelemia kecü thau nu parlie. Mu hanu vorkecü mia puo liro puo za Epafra kecü, uko phrüsa kero, bahurei Kolosiko leshü thuthe 1, khuso 1 nunu phrükelie ro Epafra kecü puorei vor di Paul dieliekevi zhapu hauha rünyükelie dze ngulietuo. Epafra puo vor di nu Paul pfhe rünyülie, dieliekeviu silie, mu süse vo di nu Kolosi nu themiako kelhoumiako petsoshü, pethashü, mu uko bu dieliekeviu silie. Epafra dieliekeviu Paul kinunu silie, mu puoe süse vo di nu Kolosi nu kelhoumiako pethashü, petsoshü di nu sügeinu Kolosi kehou sedekelie, Ketholeshü dze phrüpede, phrüpesüsa vo ro süko ngulietuo. Paul missionary rüve chü di teicie 52, 57 doki Efesa nu vo. Mu puotei huo sie, kepelekro mimia kelie sie, puoe rüve se di Kolosi nu vo mo zoluo. Derei hateiki kepelekro we, kepele nu, u kemerü nu, mu kekhrie se di lhoukecü nu, miamia mu vikechü parkelie la, Paul we puo kenei die leshü thupie, teicie 62 ki leshü thupie Kolosiko tsükecü ki, puo kenei die süko pushü, uko chie kesashü mu, bahurei puo kenei die rübei zo kemo, hateiki Kolosiko kehou we, kepele nu chüse chü bata zo, u kemerü rei metsü bata zo, huoniehuo khrie di lhou bata zo, sizorei ketijü zhapu huorei la sier di nu uko kevü kebu bakecü la, Paul we leshü thupie Kolosiko tsükecü ki, hakoha ketso kemiashüketuo, pu kemetsüpie uko kieshüketuo la leshü hauha thushü. Efesa rüna liro puo Paul we vo di hanu zhapu chü Asia Minor ki ba, mu Kolosiko rünau liro mile do 91 mese kepecie bayakecü pu. Uko tsie teiu nu leshütuo liro sü mhatho puorei mote, derei thiedzü teiu nu zokecü we hahasü kepecie phi bakecü rhei puorei le zo. Paul-e zhapu chükeshü ki kepele kro, haki ha thechü kepenuokiko nu themia vor di, dieliekeviu silie mu se vo di u rüna u keba chü morei rüna kekrei puo nu rei dieliekeviu keyie lakeshü uko Niepuu die hanunu silie we. Kolosiko kehoue kepele nu vi kehie shierliete, u kemerü puo metsümecie parliete, mu kekhrie se di lhouliete. Mu kepele hauha pukeshü ki, kepele hauha liro, vo di u kepele khapie mhalu hau nu bakecü sü pu ba mo zo. U kepeleu liro, uko kepeleu liro, Jisu Khrista gei batakecü sü pu ba. Dieliekeviu se uko petsokeshü ki, dieliekeviu se uko ki pukeshü ki, hauha si tuolie, liepie uko vie chülie, pele tuolie, mu sü geinu u kemerü, u kepele, mu kekhrie parkecü liro Jisu Khrista geinu the parkecü sü pu ba we. Kelakelie, kepele, mia puo puo kelhou nu vi kehielieya. Mu mia puoe vi kehiekelie ki süe puothuo puo la rübei zo mo di nu, puoe vi kehie tuo pedzükelie hauha se di kekreimia rei pepfü votayakezha, kekreimia rei chü penyitayakezha, hau geinu rei si pevi selie. U cha mezhiekecü, u dzüzikecü, merü kebau tsi tsolie mokecü tei hurei ze keseya zo kepele kelhou lhoukezhü ki. Derei, sita zorei, kelakelie dze hauha, dieliekevi hauha si tuolieketamia, Jisu Khrista puo kekhrie, Kepenuopfü puo rüguoyakezha, puo yapieyakezha, mu Ruopfü puo chatha tuoyakezha hakoha si tuo di nu, puo cha mezhie, puo dzüku kezhü teiki zo shierei, Niepuu puo kekhrieko pie puo chü pekuo lalie di nu lhou volieya. Kolosiko kelhou mehoshü liro, petse pere hamhie di thu zo cü mo, derei ukoe uko kepele Khrista gei ba di lhoushüte, mu theja hamhiekecü se di lhoutakecü uko kelhou geinu phrü pede sa vo ro ngulie. Uko mhapuo si tuoliete. Khrista geinu kelakelie ngulietuo kecü sü dieliekevi sü si tuoliete. Mu Paul-e leshü thupie uko tsülakecü ki, die hakoha, dieliekevi hauha mvü kemeti lakecü, uko chü kethepfu lakecü die kropuorei thusashü. Nieko, Jisu Khrista nieko kelalieketa, siedze puo pie nieko tsütakecü si tuota liro, tsie kelhou teiki zo shierei puo nieko rüguo bakecü rükra baliecie, idi nu Kolosiko leshü pete phrüsa vo ro, sikecü message, sikecü nunu se di kezakeba ngulietuo. Nieko pie mesi tuote, nieko pie rekecü tei rei ze kesete, nieko thachükecü tei rei ze kesete. Derei Jisu Khrista pelekelie geinu, peso gei kevor theja, peso geinu kevor theja, vikecü, puotoukecü, mesakecü pie nieko phruoshüta lie, nieko sü si tuo mu pele tuota liro, tsie kelhou teiki zo shierei, Niepuu japie nieko tsü bakecü süsü le rükra di nu lhouliecie idi Paul-e Kolosi nu kepeleko chatha khruohi chü kethepfu lakecü die ngulietuo. Themia kelhou nu u siedze puo batakecü metsü, mu siedze puo kemerü nyitakecü kepele sü se lhou bakecü ki zo shierei, kijü nu kelhou tsie teiu nu present life situation nu mha kerei ze kesetaya. Sidi hoki puo Kepenuopfü u khrie ba mo mo sikecü rei kenou do lakecü, kimhie tuo de si ha. Niepuu a khrie tsi ba mote mo kisi, a ki tsatie, mha huo tsi tso mo bate mo kisi idi nu u ketso layakezha tei nyi. Themia kelhou nu hamhiekecü, lekecü tei vorya zo. Niepuu die nu u ki pushü, siedze puo pie u tsütuo di, nuo kedi rüvie nu kelhoumia puo chütuo phruo pie u tsüshüte. Pelekelieko la khashüte. Mu vi thedze chükecü theja hakecü pie u tsüshüta liro, tsie kelhou teiki zo shierei, kidi nu japie u tsü motatuo mu, kidi nu u rüguo motatuo mu kecü, hau se di thie kepelemiako petsokeshü die we. C.S. Lewis, puo die hakecü puorei pukecü ngulie. Themia pete kechachie rheiketuo kelhou lhou ho kecü sikecü puo pu. Jisu Khrista pele di lhouta liro, vi thedze chükecü u nei phalie kelho chü di kechachie lhoutuo. Jisu Khrista pelelie mota liro kechachie u dzüzi u dzüku di lhoutuo. Idi puoe die sikecü puo puo zhapu die nu ngulie. Mu sü geinu uko le kesashüliekevi, le petse sa voliekevi morei le phrasaliekevi puo sü. Thie kitiekinu u krü ze kepekro keba, kitiekinu u siezedzürie ze kepekro keba, thie vor di kehouki nu haidi kepekro keba, uko kijü nu rüve sü doyo puo zo i ba, derei C.S. Lewis zhapu dieu nunu leshütuo liro thie uko immortals kropuo kepekro bate. Kechachie lhoutuo ketuo kropuo haki ha kepekro ba. Derei u chau kekreitalie vi. Mia huo vi thedze chükecü pie u siedze chü di kepekrotuo. Jisu Khrista pelelie mota liro, u dzü kezi, u dzü kekukecü pie, u siedze chü di kechachie lhoutaketuo tei puo nu rei ba. Uko kijü hanu kelhou sü puotei doyo puo i ba zo, ketho zo, chüpu chüzie kepfü haue puotei doyo puo zo. Derei puotei puo sie, kechachie lhouketuo pie u dze chütuo, vi thedze chükecü nunu moro, u dzüzi u dzükukecü pie u dze chü di kechachie baketuo, u siedze ba we. Kolosiko we Jisu Khrista pelelie, mu Paul we uko kepele hau la puo nei di nu leshü hau thupie uko tsü, mu uko chü kethepfu sashü. Uko kemerü puorei nyikecü metsümecie di nu Paul we puo neikecü die rei thushü. Kemerü hauha liro English nu hope i ba. Derei optimism mo. U nou luo bakecü morei u nou meya bakecü sü mo ho idi nu Ketholeshüca vachayakezhako sürei pushü. Greekmia die nu elpida idi thuya. Mu elpida kecü Greekmia die hau liro thuyie chükeshü ki, English nu liro hope, kemerü i ba. Mu elpida kecü puotsau liro profound certainty, khrükhrekecü, metsümeciekecü, süse di nu hope hauha pu ba, optimism mo. Mu u kemerü nyikelie hauha liro khrükhretakecü kemerü sü pu bate. Jisu Khrista sa di lhoukecü nu u kemerü hauha khrükhrete. Jisu Khrista sa mo di lhou liro mia huo u kemerü nyi di puya, derei sü liro mha vikecü puo vor di nhie, puo touta di nhie, sü pu bate, optimism sü pu bate. Khrista sa mo tsü sie hope, profound certainty hauha ba mo zo. Derei Khrista sa di lhou we zü sie, Jisu Khrista pele di lhou we zü sie, khrükhrekecü hauha kemerü sü kepelemia kelhou nu vor diya. Mu Kolosiko kelhou, Kolosi nu kelhoumiakoe hope, khrükhrekecü kemerü süse di lhou. Efesako 2:12 nu hadi thupie zhü. Phrapie kezhü dietsi diekho nu, sikemomia chü sidi kemerü jü idi pu. Phrapie kezhü dietsi diekho nu puotsa kepele kelhou nu lerlie kemokoe, u kemerü jü di lhoude ho kecü sü pu. Derei phrapie kezhü dieu nu, dieliekeviu pie u vie chükeliemia u kemerü nyite, khrükhrekecü kemerü sü nyite kecü süsü ngulie. Paul we leshü thupie Kolosiko tsükecü ki, kepele la u puo nei di pushü, uko kemerü khrükhre batakecü la puo nei di pushü. Derei pu bakecü kemhie, hateiki rei ketijü zhapu kropuo sierte. Jisu Khrista rübei zo mo di nu mha kropuo sa chüpie ba morosuote. Natsünanyü kropuo medzi morosuote, u tsa u krie kropuo krei morosuote. U mhasi kropuo rükrü morosuote, kelakelie ngulieketuo la, Jisu Khrista ze keperolieketuo la idi ketijü zhapu kropuo sier. Sikecü la Paul we puo leshü puo rei Kolosiko leshü phrüsa vor ngulietuo. Khrista rübei zo, Khrista geinu rübei zo. Nieko kemerü, nieko kepele Khrista gei balieta zü sie, tsi zo ho kecü sü, mvü kemeteishüketuo la, Paul we leshü hau thupie Kolosiko tsüshü. Paul we leshü hau thukerkeshü ki bahurei thuthe kerieu nu phrüshü liro, dieliekevi hau liro, Kolosi nu kelhoumiako uko thuo pfhülie mo, uko thuo kralie mo kecü rhei puorei ngulietuo. Dieliekevi hauha liro, Kepenuopfü thuo puo ketsi kevi geinu, puo liethomia ketsepie Kolosi nu kelhoumiako tsü di uko bu dieliekevi hau pie u vie chülie. Kolosiko kelhou rhei nunu mehoshütuo liro, uko zokecü we, Epafra kecü hau geinu dieliekeviu silie, mu pie uko vie chülie. Epafra themia hauha mehoshü liro puo dze kekra thuzo pie ba di ngulie mo. Derei puo zapu chüyakezhamia puo kecü sülelie vi, kekreilamonyü puoe dieliekevi hau se di Kolosi nu kelhoumiako petsokeshü la. Paul we pukecü, Epafra dze pukecü puo se u khrieu, keze lietho chüyakezhau, Khrista lietho nu kediethomia puo, nie sünu mhachüya idi Epafra dze pukeshü ngulie. Ketholeshü dze vachayakezha, Ketholeshü tsa vachayakezhako mia puo pukecü nu, Epafra dze pukecü nu, Paul unie keperokecü dze hanu pukecü nu, Paul-e Epafra se puo khro morei puo ki rünuo di mhachüyakezha rhei puo nunu rei leshü hau thu mo mu sikecü nule puorei se di pekieshü mo ho ikecü rei ngulie. Süsie rei puo, Ketholeshü tsa vachayakezhau pu sakeshü nu, sikecü monyü Paul we Epafra se puo ze kejieduo di, Niepuu zhapu chüyakezha Khrista dieliekeviu puyakezhamia puo, puo ze kethede di nu zhapu chüyakezha, kemhie di nu zhapu chüyakezhamia puo idi nu Epafra pu pevi phikeshü, idi Ketholeshü tsa vachayakezhamia puo Epafra dze pu lakecü nu sü ngulie. Epafra-e puo niepumia, puo niepu kenie ba mo, Khrista mu Paul ba mo. Epafra-e puo niepu puo zo, mu sü liro Khrista zo. Sikecü la Paul mu Epafra unie ketou di nu Khrista lie chü, Khrista zhapu chü idi nu Ketholeshü tsa vachayakezhako Epafra dze pukecü nu sikecü ngulie. Kolosi nu kelhoukoe kepele sü siliete, dieliekeviu siliete. Derei pu bakecü kemhie ketijü zhapu kropuorei sier. Mu ketijü zhapu chüyakezha hakoha liro, u kekuo nyi se, u mhasi nyi se, mia hesi se, mu u mhatsa nyi sekecü kropuo kecü rei dze ngulie. Derei Kepenuopfü hakoha se puotou mo di nu Paul heshü di Paul bu nu leshü thupie Kolosiko chathashü. Sürübei zo kemo Epafra bu nu dieliekeviu sü hau ho, ketho sü hau ho kecü pie Epafra bu silie, pie puo theja chülie di Kolosiko kepeleko chathalie we. Themia, meyiemeluo morei, mia mhie, mia mia puo zo nhie bakecü kropuorei, Kepenuopfü kekhrie si tuolieta, metsülieta zo sie, Niepuu we sikecümia se di puo lie chüya, puo zhapu chüya, puo za pie sielieya. U theja zha se ba rei, u theja vi se ba rei, Kepenuopfü kekhrie si tuolie mota zo sie, Kepenuopfü sümia meliewaya, sümia se di zhapu chü motaya. Kolosi nu kelhouko, kepelemiakoe uko theja zhakecü, Paul puo neikecü kekrei puo la liro kekhrie, ukoe kekhrie se di lhoulie. Themia kehoupuorei Jisu Khrista pelelieta we zü sie, themia kehoupuorei Jisu Khrista se puo Niepuu di lhouliete we zü sie mu sü lhou sedete we zü sie, pie puothuo puo vie rübei chü baya mo. Sü, theja sü, kekhrie sü, kenei sü, puo geinu kru partaya, sidi kru se kekreimia pepfü votaya, se di kekreimia chü penyi votaya. Kolosiko zo shierei, sikecü kelhou puo nu lhou. Sikecü la Paul we uko kepele geinu, ukoe kekhrie se di lhou la batakecü la, kekhrie hauha ngu batakecü la Paul we puo neikecü die hauha pushü. Themia kehoupuorei Kepenuopfü u kekhrie silieta liro, Jisu Khrista se u kelakelieu di süse di lhou sedelieta liro, huoniehuo kejo vakecü nu, huoniehuo kejo va rükuolieya, huoniehuo kejo valieya. Khriekecülieya, huoniehuo khruohi khoyalieya, huoniehuo tarholieya, huoniehuo le pevilieya, idi nu kekhrie ha bu tsü mu the mimielieya. Paul leshü thupie Kolosiko tsükecü ki bahurei vor di die therie nu, a siezedzürieko, English nu brothers and sisters idi pu. Mu Kolosi nu kelhoumiakoe u zo Judamia kro puorei ba zo, derei puo krau liro Gentilemia, Israelmia mote, puo krau liro Gentilemia. Mu Gentilemiako se u siezedzürie di sikecü puo pukecü uko la liro cietiu nu zokecü we, rephi mo, le rephi mokecü puo mecie. Derei hateiki, Paul lhoukecü teiki, Gentilemia puo se di u siezedzürie di puketuo hau we puo mesi nyi phite, mha kezha puo pushüte, ciemelie rünyüyakezha die kemo puo pushüte. Ciemelie kepero tuoyakemo, seyie kro puo se u siezedzürie, u kekhriemia, u kepenuomia idi pukeshü hau we, uko la mha kesa puorei zo. Derei Paul we kiüdi nu, puo leshü nu, Gentileko se di nu puo siezedzürieko di pukeshü hau, Kolosiko bu rei mhapuo silieketuo la, kepeleko bu mhapuo si metsülieketuo la rei hauha pushü. Thie Khrista geinu uko pete puota zo. Khrista kekhrieu geinu uko huoniehuo khrielie zhüta zo. Mu thie Khrista kekhrieu se di nieko khrieshüya hokecü, sü pie pesishüketuo la, sü pie pethashüketuo la Paul we die hako rei thusashü. Dieliekevi hauha liro, cie puo kemhie zo. Cie puo pie themia gei shükeshü. Mu themia sü geinu dieliekeviu silieta liro, kepele sü rüchü mimia sielieya. Mu cie puo si vü paryakezha kemhie, themia puoe kepele kelhou ha lhoulieta liro puo si vü parkecü hau we, kekhrie se di nu, puo siezanuomia, puo siezedzürie, puo kepenuomia rei, mu puo ze kepenuo se kemomia rei ze kekhrie vota, chü penyi votayakezha hau geinu ngulie. Dieliekevi, zapumia puo pukeshü, dieliekevi hauha liro u phi pra puo rübei mo le, u keka se di kerükrie puo nu siekeshü hau rübei zo mo le. Derei dieliekevi sü u rüvuo chü, dieliekeviu sü u rüduo chü, idi sürei pushü. Dieliekeviu nu ba si ba mo tsü sie, dieliekevi pie u vie chükelie hanu lhou ba mo tsü sie, pejüwalie vi. U keka se di kerükrie puo nu parliete, derei sü sala mote we zü sie, tecutatuo, u phi mesülietuo. Derei dieliekevi hau liro, pie u vie chükelie sie, sügeinu sünu lhoutuo morosuo, pie u rüduo chüchü di, u rüvuo chüchü ba morosuo. Mu sügeinu we kekhrie hau se di lhoulieya, mu kekhrie sü se di kekreimia puo chü penyilieya idi zapumia puo sürei vacha sakecü ngulie. C. H. Spurgeon puo pukecü die puo, a khrieshüyakezha, a kekhrie kezhathoko sü a la cha bayakezhako le idi sürei pu. Paul we puo leshü nu, Kolosiko leshü nu, a nieko la rei cha ba ho kecü sürei pu. Paul we Kolosi nu kepele kro la cha ba hurei uko bu mhasi, thenu mhasi, knowledge and wisdom nu metsü mu vikehie rükrie sielieketuo la uko la cha bayakezha, Kolosiko leshü nu thuthe 1 nunu phrükeshü liro uko sürei ngulietuo. Mhasi dze vachakeshü nu mhasi liro leshü puo phrü di nu silie vi. Niepuu die phrü di nu u mhasi chü penyilie vi. Derei mhasi kethou sü, thenu mhasiu sü, mhasi kethou sü kedipuo ga, phrükelie, sikelieko se di lhoukeshü. Phrükelie, sikelieko se di lhoukeshü sü we mhasi kethou idi nu mhakesimia sürei pu. Mu Paul we Kolosiko tarhokecü ki, Kolosi leshü thupie Kolosiko tsükecü ki, uko bu mhasi sü ngukelie, thenu mhasi sü ngukelie merü mengu di uko la cha. Mu sürübei zo kemo uko bu die ze kelhou nunu sü se di lhoukecü sü mengu di uko la cha. Kolosiko thuthe 1 khuso 11 nu hamhie di thupie zhü, Puo zapuzayie kekuo bu nie chü pekuolie, di mha kehoupuo nu rei sügie sühie thaliecie, nie nei shie di, idi pushü. Paul we Kolosiko bu nu kepele sü metsümecie si tuolie mu die ze nunu sü se di lhoushü morokesuo sü mengu di uko la cha. Mu puoe pusakeshü, mha kere ze kesetuo, tsopfhü ze kesetuo, derei nieko kepeleu we khrukhre bate, nieko kepeleu we metsü bate, nieko kepeleu we puotou bate. Sikecü la nieko kehoupuo ze keseta rei, nieko nei shie baliecie, thepfu baliecie, Niepuu nieko yapie ba zo, Niepuu nieko kepele pie Khrista gei bakecü hau we puotou mu khrukhrekecü lakecü die hakoha pie Kolosi nu kelhouko chiekeshü ngulie. Khrista vorkecü mhodzü teicie 1300 teiki Israelmiako Ijiptmia die chütuo. Mu Ijiptmia die chütuo di ukoe Kepenuopfü ki mehi meloshü. Mu Kepenuopfü uko kecha rünyüshü di nu, Mosa bu uko krüta chü di nu, Ijiptmia dzie nunu uko süphrashü. Uko süphrashü di uko bu vo di phrapie kezhü kijü nu pevielieketuo la, peyalieketuo la uko süphrashü. Uko vor di phrapie kezhü kijü tsolie, mu tsokelie ki, uko sü penyükelie ki, kijüu kezapie tribe, seyie seyie di nu kijüu kezapie uko bu lhoukelie chü. Levimiako bue rüsuokiu pfhe bakecü uko kijü pie uko phroshü mo. Derei rüsuokiu kepfhemia chü di uko bu sidi keze rüna seyie chü. Uko ya suote ikecü puorei ba mo, uko bu keze Israelmia seyie chü di haidi kepekro. Mu kijü kezapie uko tsükeshü tei hanu Kepenuopfü uko bu kijü kezalie di lhoukecü hau liro, tsiewe nieko phrapie kezhü kijü pevieliete, nieko viete, nieko ya chüpie kezhü pieliecie kecü zasi puorei sa. Mu sümhie kecü puo, tsie teiu nu uko kepele kro, kepele kelhou ze kemedzülie vi ba. Israelmiako bu nu phrapie kezhü kijü pevielie, peyalie, pie uko vie chülie. Uko zo shierei phrapie kezhü puo pie uko vie chüliete. Derei sü liro lie kijü mo. Lie kijü mote sü liro. Derei Kolosiko ki pukeshü dieu, diekhu se tuo liro, sü liro kezie. Kezie, kemesako ze karhe chüte, kezie sünu karhe chüte, idi süsü pu. Puotsa nuo kedi rüvie nu, tsiewe uko rei sünu kelhoumiate ho kecü, phrapie kezhü die süko liro tsiewe uko rei sünu kelhoumia chütakecü. Jisu Khrista pelekelie geinu sünu kelhoumia chütakecü, sü uko ki pushüte. Israelmiako süphra se par di nu phrapie kezhü kijü pie uko tsüshü. Kephouma nunu uko süphra se par di nu, tsiewe vi thedze chükecü, nuo kedi rüvie nu uko bu kelhoumia chüliekevi pie uko tsüshüte. Uko Jisu Khrista se uko kelakelieu, Jisu Khrista se kekuotho-u, kesia penyükelieu, mu uko phusu chü di siashü mu rheila sietakecü pele di nu, tsiewe puo kedi rüvie nu kelhoumia chütakecü sü rükra kesa di uko nei ba zhüte. Mu sürübei zo kemo die therie ki kepukeshü kemhie, thie siedze kevi puo u vietakecü we süsü si metsüta liro, tsie kelhou teiki zo shierei Kepenuopfü uko yapie ba zo. Tsie Khrista uko rüguo, Ruopfü uko chatha ba zokecü sürei lekejietuo rükra di nu Niepuu thezie, die ze kelhou lhou ba khiekecü hau geinu rükra kesa we. Thela nu, thakie puo se kepushü di die thela chütuo. Nuo kedi rüvie nu kelhoumia puo chükecü nu, uko kijü hanu kelhou ki rüna puo nu kelhoumia chükecü sü geinu kepushü liro metsü rei kuokecü puorei le. Tsie uko India nu kelhoumia chüte, India citizen, Indian citizenship uko süsü ba. Uko passport puo baya, süse di rüveya. Mu Indiamia, Indian citizen hau chükecü ki, uko vo di thakie puo US nu kelhoumia puo chü latuo liro sü, uko Indian citizenship hauha pejüwa morosuo. Kekreilamonyü dual citizenship ba mokecü la hanu. Vo di US nu lhoutuo liro, US citizenship, US nu kelhoumia puo chütuo liro, US nu vo lhou liro, mhakro puo adjust morosuote, mhakro puo ketso kemie morosuote, u tsa u krie kro puo kri par morosuotatuo, kekreilamonyü tsie hanu tsü kreiyakezha kro puo vo sünu ngulie lhote, u kelhouzho kro puo kri par morosuotuo. India nu chüyakezha kro puo America nu chü lho, America nu chüyakezha kro puo India nu chü lho. Mu kelhouzho-u, kimhie di seyie themiako kepekroya shikecü kekreituo. Sikecü la, thie India nu lhou ba di vo America nu lhoutuo we liro, mhakro puo kri partatuo. Mu mhanu teijü mia puoe India nu lhou ba di vo America nu lhou we zü sie, cie mu cie, puo kelhouzho puo tsa puo krieko rüdi tsilie lho zo. Rüli di nu rüdi partuo, adjust votuo. Mu sü se vor di kelakelie ze kemedzü chütuo liro sü tso mo zo. Di puorhi za puo ngulie vi. Kelakelie rei sükemhie. Thie, Jisu Khrista pele mo di lhoutuokecü ki zo we, kesuou, keziu, kedi rüvie nu kelhoumia puo chü. Derei Jisu Khrista pelekelie nhie, Jisu Khrista se puo kelakelieu di phralie mu pelekelie nhie, puoe nuou kedi rüvie nu tsüphrümia puo chüte, kelhoumia puo chüte. Mu kesuou, keziu kelhou nunu lhou rüdi parkecü ki, va puo nunu rüdi lo tso zokelie themia kelhou nu si zotaya mo. Rüli, rüli di nu mimie, rüli, rüli di nu kesuou die chü mo mimie, sidi kelhou kevi tsatie, rüdikecü kelhou tsatie, rüli, rüli di nu sünu parlieya. Hanu teijü mia puo America nu lhouta, sidi America nu zhorüli kro puo, thakie puo u dzie se mhatsü hie bakecü puo mia spoon se di fork se di mhatsüya mu, ukoe vo di nu lhou di nu u dzie se mhatsü we di sikecü puo chü. Pedzie mhatsükecü la American citizenship sü pejüwaketuo ba mo zo. Sümhie di nu kelakelie zo shierei, themia kehoupuorei, Jisu Khrista pelekeba chie puo kelakelie sü pejüwa lho. Derei Jisu Khrista meliewa we tsüsie, puo kelakelie pejüwatuo. Derei Jisu Khrista pelekeba chie puo kelakelie sü pejüwa lho. That is assurance of salvation idi pu baya. Khrükhriekecü, kelakelie khrükhriekecü sü pu baya. Jisu Khrista pelelieta liro, khrükhriete, u kemerü sü khrükhriete, u kepele sü khrükhriete, mu kepele kemerü sü khrükhrietakecü nu, kenei nunu ngulie, kekhrie sü vor u tsolie, mu we kekhrie sü se di lhoulieya. Nuou kedi rüvie nu kelhoumia puo chü bata zo we. Kepenuopfü bu japie pete tsüsashükelie chücie. Niepuu dieko geinu pete theja ngukelie merü we. Thekha tsali khu 373, 373, tsali krütanie bu lashie, uko tashütuo. Rühouketuo nuo puo siatatuo zhü, puo ki kelakelie dze pie pushü, die sü sishü tse puo ha kemhie pu, miapuorei hau dze a ki pu molie. Pu lashücie, pu lashücie, kelakelieu dze pie pu lashücie, miapuo bu rei die hamhie pu la hie, miapuorei hau dze a ki pu molie. Puo a kesuo hayo rei khrie zo me, kenei dielie hau a la rei zo me, sie Paul ze a ki pu molie, pu lashücie, pu lashücie, kelakelieu dze pie pu lashücie, mia puo bu rei die hamhie pu la hie, mia puo rei hau dze a ki pu molie. Kesia khrüku nu leta kezhü ki, die hayo pu mebe kezhü sishü, puo nuo ketseshü kehoupuo rei le, puo a la rei kevor pele tuote. Pu lashücie, pu lashücie, kelakelieu dze pie pu lashücie, mia puo bu rei die hamhie pu la hie, mia puo bu rei dze a ki pu molie. Puo nyü zai di die thela hau pushü, a la puo ketseshü a nei thorte, nie ki kele die pesi khoi di pu, a pelete kekreimia ki pushü, pu lashücie, pu lashücie, kelakelieu dze pie pu lashücie, mia puo bu rei die hamhie pu la hie, mia puo rei hau dze a ki pu molie. Tsiedo Niepuu kerüsuoki ketsokeshü Eli Vitsonuo Belho, Enoli Kesoninuo Solo. Zhapu nu nie mese nu share haki Niepuu zhapu chükeshü pete pezie siro, ler nie ba nu ba di kere Niepuu zhapu chükeshü pete pezie, online nunu rei keze zhapu chükelie pete pezie we. Thela nu uko pete keze mechü kecha chülietuo, mechü kecha kechü teiki, Niepuu theja ngukelieko se Niepuu thezie shü, Niepuu die u ro chükelieko la Niepuu thezie shü, Niepuu ki kekhro chalie. U thuo u nounyü kekrei huo ba liro se Niepuu ki u mezhie melolie di kecha chülietuo we. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n tsheya. No tsiedo teiso kesa, bavüdo kesa pie hieko tsü lashü. Hieko bu vor di keze krodi chü di n rüsuokelie la kethezie pie n tsüya. Hieko n rüsuokecü nu n ketho kerhei die, n ketshe tsali. Niepuu zhapu kekreikecüko geinu theja ngukelie hako la n pezie. Hieko bu theja ngukelie hako se di lhoukecü nu, pukecü nu, tuokeshüko nu, zie di lhe di Niepuu mia va pezie, mia va pelhe tuoliekevi no hieko khruoshü, hieko khruohishücie. Hieko bu n theja ngukelie hako se di Niepuu vo khrü va vu pfütuo di kaketamia chü hiecie. Derei hieko bu n die ze chü, kengu nu shierei, ngukemo nu shierei, n die n zhapuko gei lhou di, zhapu kevimia puo, zhapu kevimiapfü puo chü di, n zhapu chütuoliekevi kekhro theja pie hieko tsücie. No kelakelie pie hieko tsükeshü, kemerü pie hieko tsükeshü, hieko bu hau theze kemeti, theze peto di Niepuu, rürei rerei hieko, no hieko pie dakeshü hau pfü di, teisonhie Niepuu n zhapu chütuoliekevi, no kekhro pie hieko tsücie. Tei pesotho gei keba Niepuu, Hieko kro khruohishü di hieko bu n za nu kekrotho n rüsuo mu n zapu chükelie la n pezie. Hieko kehou tsilie di tuo se hie thechüra tuo pakecü tei hanu, vi shürho kechükecü theja bu nuonuoko ze tuokelie chücie. N kepele kelhou nu lhou pevi mu n nuo Jisu Khrista kedi rüvie nu kelhoumia puo chütakecü kepele kemerü hau bu nu n nuonuoko chü penyi. Mhasi hau bu nu n nuonuoko chü kethepfu di tuo pakeliemia chücie di n ki chaya. N thejako pete la n pezie. Tsiedo n rüsuo nu kekrothokelie pete theja chü penyi sashü mu, hieko ze tuokelie chücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.